Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Handa ningari mbo Mwenyezi Mungu ahumshukuria uyakanga sinamo wakati rizamba uzinu na umbe mesilamu dua heni mahala wajihundao nanu watu mesilamu kao ngwafanya uzila mesilamu wajozifanya wacho uzifanya na ushukuria zijitahidi zafanyiwa nuwana zijana wa hesa lakanti ikawa warone sojisa ujema supporteur de fédération nane daula ikao kwa jarazu saida umpira wa mdu wa hensi hatu abange kwezi watukufu ze shukura hizo karna urantu shukuria hususan de hensi kao irehancho vanilo vanu tikao ngamu nao wakati inu kaiti haruma y'Union européenne haujitenga de rabau de burkuti la Union européenne ikao linija vikao lihimi au hadazi ijange ndo ya adungwa ne Pays-Bas ikao parti ya extreme droite wasawa hundu shinzi wakati lonunu ngwendo wa rohe hawajipanga wa rohe harumali burukuti la Union européenne garomba Mwenyezi Mungu yari saidie za fikra zatu zinikao ngazaluka yambe se washashi oswani mwanyi ngamzeli wao sha Mwenyezi Mungu wae de ujuo eziloro honi hangu hakaya ubanu ndo banu mchujo ulala mchujo ahuna au katikao haruma Europa indensi kao ngiona mbam pete umbabi harumwe maisha baada nchizi nji za Europa zisanga sisi hao nchini indensi kao jitoa haruma Union européenne hakuka ya jiono kayange dushinda ijilele ijisaidie nani mapartneri wa hao washindi wajusa ekonomia hensi inunge heyao kinyume hezi nchi za zingiiza ikao wajitia haku haruma zensi maskini ili hautia bomvi na nkodo ya wachambaza ili warengesha hao abuke kwezi ngarindo ranji haruma mpango uchi kwa lewe inu yokaya ngasina muhima yokaya ngasi harumwe duna ya mwiso ikaramba de duna ya mwiso harumwe nti hatu garisinya leo nguna ripone shari nkodo ikao ngechingo henda no pihwa wodu harari lo nuwa ngabo nkodo ikao ngepihwao na wala maraya wao hawala wawatendea haukaya ngasi haruma hawa ikao karchujua enamne kao dumvuhura wendao hususan da wala dikao ngo kinyumene yesu umvura ngo mziro na tena ngo mziro haukaya leba yari liwo na ulipihwao nane manunio ya wandika wapanga mpango huo wanadamu wa jenesa ukaya yentsi hatu kena usaidilwa simpaka ngarjuwao rife wanadamu wajuwao yodo wakati bajula mdugonzi ya jersi yode definition yani kiwa Rwanda yode definition yani kwa Ethiopia yode definition yani kiwa Somali yode definition yani kiwa Sudan wakomori garajo nimweshele zenu kaya harumwa mezi sitabanu itabiri ya he Sudan wakaujono kaya hazila mvuwa kanizo harumu mpira wa mndu wajo henda harume coupe du monde wajao wakaujitayarisho kaya wajo henda harume coupe d'Afrique des Nations wahundu entraîneur mwema
ikawa wakacha mkabaya ikipiga sana kanti. Basi yentsi inu arumamezi sitabanu yanterner wa hati kaunga sina yabas we yanterner ikao haka harumenti ya suda kajaparo fikiri senga nzima ukaya ngujo kahenda ke yanterner hamenti hatu yeji arjihunda wabasa harumenti hatu basi porteur menchi ma politicien menji wakarumenti inu nanele jeshi wilo wakauzwani kaya enti hao ngaijuka mengoni mwajudu sele kupala maravu la he coupe du monde nanele kupala maravu la he ya Afrika izo ndizo wakauzwani shao mzingizingi wa kisiasa mfano dolo harumenti hato katilonu zingizingi wa siasa hena mruha kahamba neriari yabwe ngalijupasuha mfano de heli yentsi hatu iliwa basa ikaulindiwa period fulani basi yentsi iwa basa moitié ya he population ngwajihundao kwa tina makazi uwenji wao wafu wenji wao ngwafi yao harumaze desert yentsi haurende hadaka bwana za kikabila sasirenge zenzija ngazendao haukaya mnunguta uo yafe hayasi shakutufa hayasi bure ngolibo shayasi wenduara la hita tindizo yabungo jifio hamfio mbi waroha wenda harume desert wahumao hankanke wahumao hele jua wanatit wandu aduhaji Palestine wakaujone nenda mumbiti wabangwendo wawane zibungu za wanatiti dezijihwao ze timbwa 20 mengo miraru mengo mitanu kwa jihwao vanhu vajima wodo wanatiti wala wahima politicien wateleza sanu gozila kwati yabo wajihunda harma malikao kwatoni ho mahala waliyo shema innocent lwako zao banana miyujoveha lejilahi hauka yararila dukozo shahena mnekao ya rejeseo hawena mnekao ya jibuo yode namna ya njo ya fikiri najo fikiri ndro ina mnojo kauri ya rejise haudaize haki zao wojo udaize haki zao kadubidi ekangono kaya zihaki zao zila katina hushinda zusaidie au kuroshindo ziparise vatina ukaya vatiha damu gweziona kazo de zilo faida wawe juu kujashinda walo ya ukaya ngabo nzia 12 ila mengoni mwenzi ya nzia 12 zila ikawa ujo usipanga hushindura parse haki ya haho shangono kaya ikairi dukaya nife na Mwenyezi Mungu hamukaya kana unjambe woni mbujojiwa iyo nzia nzima haruma nzia 12 za utishashia nzia ya ushinda uvire karanjori njia haruma mpango rilo nuunu hususan danyikao ngamremao yezi nani maraye kao kamsi na mlio nani maraye kao ziakili raha kajabembe heli liyo tujuhamba bushilie umpango kwezi watukufu ngabo zitunguja wajikazao watangazaji ikao wahondao wanazijana haunga ondwandu aduhaz
hamru maskini ikaungena njaya ngena wana wenji ngwanzo wabe heshioni ngushindwa hundu shaula kado nzima hawanika kado mbili ikaye mru jishindwe kado nzima usiku mruola kachuhundra mwenje mwe masiku mruola nguyulwa malene basi wa mtangazaji ngumpariso bala hamuzisa yengwe leo kwa hakika za ngozi langizo ngenizo izo ya joombea dukaya emadhuamana waliyo na warohe hanamne kao rekaya hamzinga rekaya hambana rekari jiuwe noe mruola ya rohe wewe fukaze mruola zila shadara njerinjie harimu mnofu wakaya indo vanu nzorele wanendo uranzarele nukaya ikawe wewe hendo mwali hauhende njuani hauhende maore haubakisha mwensi juu hushindi huhundu nafasi huende South Africa huono ragudo mwa hazizi iliwa 20 mweja uhonda wakati rilonu enamne kao de maisha ya panda harume South Africa uwembele harume prizo wonena mne prizo liyo hetabu de maisha ya baliwa ne covid ya baliwa Nigeria Ukraine enamne kao maisha ya heya uvucho wende yawe majirani wa Tanzania wende waone ila namne kao de maisha ya kaya wakati raheke covid na basehele maisha ya panda ebanyumba yolala hawelo tele namna ya kaya ne heli liwa basa yede namna liyo wende bushini nyumba wakahiparsa 30 euro wende waona basa kange hiya harma 70 euro uhonda 100 euro wende mnafuko yeda taba hangi wa 50 euro udola mnafuko wakahamparisa hula bushini wangalie mba indwa hula wazika hula bushini hiyo hata ngabu wanru wafau hanzaya wachuparisiwa na mbamaji ya huu na radi za handani kazi jaisi za yabu rudura jei harume Europa haukaya harume Afrika pia uladu wabaha mikao zanugozi lazi hea shaka bera wajenda Europa edanga liyo banu he kurbu ya Komori liyo ya Komori kejeva harume dunia kamili ya dunia kamili ya Komori kejeva shanga mbau ya kurbu wiyo mdugonoka isihi mbabi kinyume hezenti za saya kwezi watukufu wewe raia ulo Faransa wonawe priya he metro heli wakapashia yeluwa heli wakauliva hawemba ndu wakahula Carrefour haulidel hauza supermarché zonsi pia hawemba mkatadipi wakayuhula namne beya panda ahate mna lokasio familiali wakausadiwe yaungulwa waone yentsi maximum droite wahisa warenga za daraja za juu kabwanzwa mtoweni habu yakaya ngwanzwa juu kisema komoye hao iyo kuna hambilwa ukaye dunia isihwa ye dunia isihwa na Komori kajeba kodo zirenge Ethiopia mbada zaki kabila ngazindao unovuma Sudani de namna hiyo hata zensi za zingiza tonsi pia kwa wanao Komori
ngasi yao. Mwangalie ye difera ya Owandru wao. Wewe Mkomori ngo ujo bonchi juu washinda warambo kaya emana esalakanti ya honda bala hawe daraja ya parisa ya entreneri wala dabu ya kaya Sudan wajihundu harimoi bwana heri mguya wanika wamba kwa chuyanza rehema mguya wanika wamba kwa chuyanza ngwara nao hita shakumori wa halemanza waivoshe na de serikali ya hatu na federation ya home pira wa mdu watu wa mali zichonchashi wamba shorito wao ngarito wao risakrifie nobora riankulie haukaya ngabo yanikiwa rehma ngabo yanikiwa riziki hambaka chuyanza ne riski yovuriziwa na yako siyayo hanje dude mihononi Mkomori halemanza hamba alhamdulillahi rabbil alamina ngasi harmantia amani si wandu ushinda renge alterneri hamandoi wana watu wanti pia wakawa haraya ngawa nike kibala wacha habu yakaya ngasi harmantia amani. Wewe raia ulio mwanti juu uchola botasi uchola bomchana shaulau kadonzima harma usiku ye mwana hao ya chohunda mabuku maili nganzo buku zima nenda shioni bachomba mwenje bajamrubala ya hambiayo ukaya zenugozi nukutinizo wahizaleji kujaelewa ukaya uvanulio ngawe kairi rahana wala uzingiza rahana msiziza zingizi warakudo mwahazizi ili wa 20 mweja ya covid ya hata johondo vanu johondo vadingu ya dunia isihwa kwa mbali na mbali covid ya dunia isihwa ya chwele parwenda Dar es Salaam hau South Africa hau ya chuparo pashia wewe boraia wapashia mweleze mwananyuho yelewe vanungo vumbulwa mo wadabidabi vanu wengo vumbulwa mbabira hanu wanrajine yole ekonomi izo chinogo za tabir izo chinogo za mnyanya sezo ndogo zilo wazi au kaya ngario nao enamna kawe ekonomi ngiyo harumai dunia nasa maskini ikaw utajiri wa haho de jirani wa haho de kabila haho ngawe tayari mri ajahambi okaya we bwana nywe kao ngani mbaba mzima mjaje mzima hauda hojima hau mji mzima nyinyi ngamvao kuleri njeu nyinyi ngamvao nyinkodo mbali fasamfas mralene hita yode definition kiwa basi nyinyi ngamvao nyinkodo wala ngwavao njeu mralene hita haukaya kabana ureshi havuti izo de definition ya hamba abege wewe maskini kango tabiho hunikiwa definition ya ukaya ngabo umasikini bonti juu watulole ya ukaya umasikini lilonungu ngabo shabahasha ukaya rais ulio wenami zemoteri za pasuha hauza menyewa habadoma na wachowa lazi wachu shinda wakingi ya zidoma na za walazi ule mamekanisien ujue madoma na wawahimilia yekawa bewa haukanga mu maadui ya lobo haribala ya menyao sha huono vatola mapesa cash ili ya huluze moteri hizo zirejeni bungwa hibenza kabuwa mbauka ya unchido mwenjira kabili rumie sha omuhimu vaparihana mapesa ya hulaze moteri zija ya bukartunji ya harimaze detai okaizo za hema politiciens izo wafanyao
shaizo rambao lizorionao hau hashirisha mkomoro kaya ngarionao mwenji wajua kao ngwendoe mbajini nao na mwenji wajua kao gofanywa michami huli nana hulanjuan na mwali nana menje kao ngenjezi wao ikao kumkirishiha wanu na mahamiraru ngwaje liyekeze projet zo zende usoni ziribelie mwenje kao kanodo umezo mweterji iyo duwa wewe raia ngojua mbilo side namna hii shia boraia ngebidio rimenye bagari lokano nzima be mwanamge na kaye nzima baada ya kaye mbili na rimenye banchina mwenje abasa na rimenye banchina maji abasa na rimenye ba kaza wa kaza baseka umenye wodo wakati kao ila chance ya hemba buloniyo Mungu ya unikayo watu himida Mwenyezi Mungu kutojojwa rudia jese babo hula Sudan kutojojwa South Africa kutojojwa Tanzania babo kutojojwa kaza wa kaza abo wakati yo Komori wajihunda ukaya ngwawa nao wadoli ndia haila definition ya baliwo wadoli ndia usiku wajojo wa hondra bao wazanisiwa ukaya ngaramilo ukaya umziwa mizinga basa haruma Israel Palestine uhisonji anzi yani rangudo sikwale wenu yabo wala wana wahafa imara ya wahafa eze nyumba za jomondo abo zilazihisa abo gwendo alisa zero vatina wahundra haukaya ye community international intervene haukaya bakaufa wanatiti l'hôpital za kaujomondo bakaufa ma innocent wahundwa basa wamekuwa na mziye eze milioni za wanatiti wafa iwandu aduhazi eze nyumba za jomondo iwarendi hazirewe manadamu china akili yojo ujifikiria hau shetani habari ya Owandru henda harumanzi yambi ile mana kangari mwashelizi zao ni wa Comores ngari mwashelizi zao ni wa Comores mrati trompe wodo mvawu ura kanzani mwashelizi zenu haukaya ngabo mvawu wabili kao uomfanu mawu vanu wanu wambo vatike voti wanu hatanga ukairimbabira ala wahamba ba opposition wamba gwendo haruma voti okaban umuhimu wa hao wanga madimku ikawa wazingi wa himili ya hodingoni movement na lawe yo de madimku ya wahimilia hodingoni iwanu hindine movement na lawe wanda walikao watanganyi hao ne makandida wajitekeleza nusu ya hao ya ukaya kwa chuhanza sharia shiloba anshangwa anja warejeze zi accord za fumboni yode sharia washirejeza wanda wala kama president wazisiwa wanda wala kama gouverneur wazisiwa wamba ukarima mahamili wanusubani baada ya kandida arimwazi jani buzahende wajuzia wajushanze sharia sinu wabeheshi la sharia shahe yezi za mikoani mfano de mapresida wahezisiwa zikao zala ne accord za fumboni yo definition shati kanzani mweseza nukaya ngasino mahazi zilo wa 20 ndara odo muhariliwa basi baada wokupuzi wafanyisiha ira isulioba abasa hajaha wene saukaya ngebidio bakai pasma yimshamba premier aid eshigereza yamba first aid premier soin yila daila mau pasma ikaenda mungero hao abo bakazi wa bandi bala damu itisihe hata joe no hospitali docteur ya mwana yode namna releziwa ukaya yetunatikaya nani yaitendea ira isulu abasa sha izala wana hindi na harma hizo zonti pia washiliano kaya
ngebidio bado kama presida hakaya mkomori yehanza ufaume besho fuma dihon mkomori yehanza ufaume yahamba mide ministre mide ancien président monsieur le directeur monsieur le conseiller ena mzima dasi yehanza daraja ila basirika wona ujiro nano jewiri wa mkomori subuti hafikira nziani ya ukaya bake mapresida matano harmansi nzima bata maori watilo harme programu hiyo kahena siwa bake presida bake na presida wa inyo hena idara wala hamade bisona iwona kaka mjeona na mjojo hirejeza bati na hodari mwajitaizi leo shatikaza ni mweleze nukaya ye president ulone ministre eka kumena wa ila kumena wa rara kumena wa tano basi namna ya kaya ena president wala akani ma ministre wa hai na ma director wa hai na ma conseil wa hai na mrambiye anto jodom jesi zani ni sharia ishu in faida rai hunra harmo sharia ishu faida hindira parisa harmo sharia ishu parisa faida nku au kaya ngasina ma president menji waruma e Comores ngasina president njuani ya Ruma ngasina president Mumali ngasina president Mgazija ngasina president wa union ma president wenji ngasina ma directeur wenji zisimuzinji ya ma directeur wenji zisimuzinji na za ma conseiller menji izo faida rei parisa yoba yentsi hatu iwodo na mrambie bije hindini ijonjia gazija ilibe presida nema ministri wa hai nema conseiller wa hai nema directeur wa hai ya joshinda libe fundi mdikoli ya joshinda libe gardien msiru ya joshinda repare plafo ya likoli ya menyeha haut visi ya roharma arma tabloba haurangi ya joba heli kolila itsiolo bal hate magardiem siru wakauliberalizi hizili kwa jaka ushinda we waliba umsirude kwa dakandaka kabati hata ndogo ya function harma yentsi amwe mahakume michana kabati ndogo ya function harma yentsi zelikoli public zangamia hauka ya presidence ya mroju kanjao bije mahusus rishata za Hasani Hamadi mwingi baraka ukahaina wakati makafu ena mfumbili batinjombuzi la debisha ya Comores wakati ya Hasani Hamadi wanzi wa majoferi wenji wadwazi wenji mafantom izabira mwali njuani de namna ila uyo kaya hanikiwe bije yake kwa shangazija kabaje kabakisha hata bali baka deficit kabaje ka ubakisha mbahinru hata la mwafundi watu hata warahazi wa serikali wakaulula wabije ya doja bonti juwe saidila ile mwandu harmanti ziparezi wolozi hoboha makume na mitane nti paralize daka na reshelendro kabati mwenje kabati zaka henda ikaya mwisha kabali wafundi hawali wa mruwa serikali wa msaada wa rehwa nesudi haunti fulani wasaidie Comores hawa dubu mruwa maji urirohora risalilo ba msaada rifanya mba indusha mbao zibahu za ndogo za alam iti paralize harmo
wanadamu wanu wajibdaiyo kama gouverneur wende wachanganyiha bazima wamengwa regeze sharia shila hokaya Chamssoudine gouverneur mjuan uja ima gouverneur wakazi jana mwali wodoko alhamdulillah rabbil alamin ukanchu changanya pia fadhil wode mrikao hakubali ka ezafanyisi hanjuani izoede afanya amwali zoede afanya alhamdulillah rabbil alamin amkado kiba sana chona magouverneur wala pena mazisiwa marais wazisiwa wanzao waregeze sharia shila haukaindi wanzao akiwafaulu yentsi yangamia namrambie banugo yafanyishiha ekonomi ya Comores bali kanga bafanyi haundongo ya uliba mafundi au uliba ndo hazi wa serikali abudare ngo hususi ya watu rahuza abuda uraregale rahuza bas wamsiru watu wa plateau de la Gris uhenda uo mrimzima yabo shovroshika shohuziwa ralishihi ralijana urali majana maili metera basi hata kabaja kaya bazo amana ushinda wajueka umsiru wa mriunungu wa bidio badari preparewa maforesti wa preparewa ni mbeberu nando la canadien yaja prepare wanazi jana wa Comores wafanyeze examen zao heli wajo preserve wa msiru wa mriwasa wa duha ya ujojo utolwa kwa walamru jine wanawaua kana ze diploma zao wakayabo wajojo kama mzima pala ngojojo wa uhutolwa ya serikali waulekeze wauhuze hawajoka uhuza yaliibe ya hulola mria jitinzie wa yahuze yalibe patanti ya hao mzima wabehema pesa la harimoi sanduku la daula kwa jazifanya haukaya kabaya ka mru mtundi yakautunda haukaya wao wasawa serikali ya mkoani isewa heza jufu haukaya kwa tena mapesa ya ushindi walibwandro haza hao hawajilibe wao yebize waniki wao keja kautosha ye parede namna hiyo yode sharia sanjoshi rejeziwa ni wanadamu karujuzi sawa risha kama paso hamu ze motor zimenye risha ramlo kaga ngamjo parisa motor bana na mwezi umotori uja ndio pesa la nada huu wakati unemana shinda parihani hendi kartu hunda te detail kaya rumilwa unumoteru ujoja au jauda yema pesa ya parihani haji ngarisho ke president gupashio hena usiku yema pesa la parihana nga parihana oje ngarisho kanga mafanya hao pare yema pesa la nga parihana unda hu ngarisho kaya ngawo mbabi wakati ncho lenge jao katika tuka yema pesa hulencho lenga unda hu ani ekonomi ya Comores inamne fonctionne abasa yena mwezi 20 na le 28 ya mwezi 28 ya ina mwezi ye fonctionne nderi ngulibwa yema pesa langa launda hu za tuka ujiri armwe mahakumi na mitani yabi yonga mon jom juzise nganjam juzise hawakati kawe za serikali zavira kabati wandu watukapatiwa mapesa za serikali zavira wakapatiwa mapesa yaji abasa ukatirilo unu yentsi liyo namna ini kamchujuzisa nga jaoje ancho jodomo lizani amuta swaro kainu ndogo ya hema politisi wa bidio mwelezenizo shagari fasirio izo wahamba walaka ijaka kartuzi juwa walaka ijaka karione sharia shala shakafihi rifasiri izo mapolitisi wahamba zinu zijao kaya yebije yashe siwa shanjuani
nesha mwali nesha ngazija itanganywa vanhu vadzima ye ministri wa he finance no economy wodwa juao ukagiyo trésor public wakati ya kaya sha ngaredora jihunde ukaya mapesa yale yaunjiliwa vanhu vadzima eniza gonga wanungwa rumhono vala wafanya ezilo priority njuani ngazifanyishi hao ezilo priority ngazija heze pare ngazifanyishi hao naneze hazi za saya zifanyishi hao mali neze nyumba ziwa hao za kiserikali hiyo ndabu ya kaya ngabumba hinrunjili wao misafara ya raisi wa daula ya rohao nane mafushone yaliwao na 28 yanabu ya kaya ngabu wadilifu mapesa yanaunjiliwa vanhu vadzima ngariona yentsi hatu ngendao namna ikawa raisi ngwambo emergence hau plan mwendeleo Comores ndio haruma plan ya mwendeleo ukaya yekurbu ngehe yao shako chusia kinyume he serikali ya mikoani yentsi kausiha yentsi choka ujuma usiha kabaja kaya tomaya milioni na milioni ngasitolwao zesaidie ekipu nationali yola kandahu nangarjua ukaya wakati wavira wai idho amana wa serikali ya uzisiwa kama saidie serikali ekipu nationali shamba paninyi nyide matajiri hokanyide muzao biye nyide mlona mapesa nyinde harimoi FIFA egorezo mtajiri harimoi dunia de kabdi mrisaidie mapesa izode serikali za biashara inu wabaze mashishio wabaze mato wajusa pumba la mali wasaidie federation wasaidie wana wa Comores ili mapesa nunga laundau unu adilifu kwezi wa Comores sisi maskini enzi hatu maskini wandudoji jua kama mbokaya ze fikira zinu kaziti njema wandujipanga ukaya raisi wa daula hamba linupasima ye yao nao ikara ye mwanamkomoro shababu politician ngono kaya ye fikira inu njema nga politiki njema ihana inu bali ya jehenso la tabuni wibaliye wede kandida woneso wa Comores kwa inde plan ni unao kangejuka masilaha shaka de plan ya wanadamu wala kagwarje zao shila sharia kao shiranganya yentsi izo mimi upando wa hangu nchizo na masilaha engebani wapangi hawanazi jana wapanga sharia shema shijoshinda sikubaliwa no wa Comores waniketwa maya alhamdulillah rabbil alamin irisojo shanje fikira hamadere ra shanje fikira bora onashini shabalwa na zalisha haji okay faida ila wano banu ngariwo nao shekaka sijocha sirejeza harimoi la rasara ona harimoi mahakume na mitanu siwasa karchiona mwafaka haukanga bolona fikira njema do tukaricho jirwa hiswa rife siwasa karchiona njema sirwano kaya na wajitayarisha kaya na mjeri nji harimoi ko do hatari ulaneri fe banda bajoja wandu waje warizingare nono kaya kai do mushiliano mbambano fikira njema yokale wenu uritanganya haukaya hindi ze serikali zabira banu zisosa havoti ziheya havoti yabwe kamjitayarisha haukweli wandujo unika uaminifu haulo kweli shau aminifu mwanzao rimnikeni ngabanzao rijiwane wode handani nane sekundesha bakisha waungu wanzao warejeze harima mahamili wanusu vanu warejeze la sharia sahe ze akor za fomboni nandizo nazivumbua ya bukaya o president wazisiwa nane ze serikali za kimkoani izo dizo unao masilaha ushababi ikaga damu yangu ngiyo mbiti jitayarishize upange mpango ujochongeza mwana mkomoro timzulumu ukami miti na usaidi ya mwanama ngami haruman sitaini ilo jadidi ilo na utajiri mdia hundu mba hindu kadonda ruhali haundu baba nu halala
haundu bamwe ndi haurumia haundu babu ya sa hashela manyo lo masiwani ndaze nimsaidieni mjirote nyinyi yo zulma abange gani wa Mwenyezi Mungu kika imesaje nimni kawani bwana wa Komora mriati hadala hajuwa wala mriati hadala harenge bilete harejeza serikali ya mkoani hawarejezize maguverneur wa mapresident wajisiwa wafanye la movement na lawe wenda wasaidiao mdu fulani ili wende warejeze heza sinyaturi za hao ili wende warejeze ila serikali za mikoa yabo kwezi watukufu ngamna zinji za hamba sha sinaushina zambeba no sikwalewe yinu hakaya anono hama ula wakati rakazi ziwa uso kaza kifu sinajua helezo jumabo beshanga bozinji za hamba sasa jomba Mwenyezi Mungu sijomba Mwenyezi Mungu hena mwanadamu ishiye message yenu nashindeleze mwananya yanale shetani we mshababi hasada we shababi jitayari shendro ikakuja jiwahi wajitaresha basa rikambale 2019 na bahang rikafikiri kala gejo homo huja tani isaija wala tunaomba juzi na leo jitayari sharangu dabasa watu wajitayarisha zikanzatiri za sasa veo jitayari sharangu dwa katiri lono upange parti politique usaidie wala wanzao baki amani harimoi yentsi mchikubali wandikao wajohu jawatie baya harimoi yentsi junde na kodo ilamba pare yamba itilwa nganzo itilwa ihobolwa ilamba l'hôpital yamba nganzo iwaha ipulwa zetoli ilamba bizarongo zamba kazamba urani kwe promesse rani bagari fanyilwao zitilwa shonga wala wana wa Komori wanikiwa zemali za hao zemali za daula wede waji wavukishe ekonomi ya Komori wajihunde wabewa wale dikekarekana mbanongo ya hatu rijihunde na malene ya saa tena rijihunde wa nusu ya hatu wafi hasibabu geri na mjibwano iyo sijuhamba mke tayari mkaze pasma na rituambo kainu premier soin ho vote azalo katrilonu na jimwe jitayarisha wala zijana vane mahamitani regabili mjipangishi na shamasha politiki mpia shijotendelwa nuwana hezi siwa zonsi pia mjitayarishendo mkena leader wahanyi ujoshinda ya changanye wana wa Komori mbaina mkena fikira na ujitayarisha rahana hodunge decision ya rengwani Hamas hawere su decision ya rengwani Sudan hawe decision ya rengwani Ethiopia ukayabo hawe decision ya rengwani Ukraine na yabo nganyali dalao ngasina demokrasi wonsi juu do jitayarishandro zemedia mbali na mbali mkubalu kaya na rizienko do nurikaze pasma no votera isioi richinjia harimwa mbwana shari jitayarishendo je voti zendo za kai mwajuzi lo 29 zijao shari jihunde yokanga bo ma leader wana zijana wajoshinda wakingie fikira za nyumeni zijokingia za fikira za hera isiyo yazitendele yodo wasi yaboko ngamnikawona yekamfanya chochi ndizo ngamjola hasara tena ngamjola hasara nganizawe bali ho shahidi wahemedia yin nangani mambo Mwenyezi Mungu zemedia kwa kasinaze mikataba yatu sinao hola sheni libre huja habari za Comores huja zesheni kao gwaritanganyao imawasiliano ya hatu
nanu wanamekanga mpartajeo ze fikra za hatu na mpartajeo ze direct za hatu zina mzipartage mwana mkomori henchu shahidi iyo de mbabi ni mnikawoni akayanga starehe muhimu ikao ngarilindao mkomori yende ajihunde haruma ya Coupe du Monde yajitayarishize na majuer ya jokanansi sarti jihunde ngasi ja Sudan arti jihunde ja yentsi kao wakati lono ngo na nkodo sarji pangishe je voti za urais zijao sha ngasi na parti mpia ya hema na mkomor yajitayarishe shekare ndo vunja banu rende kinyume rinike shabaha wala wakabanu hale hawala wanzo wafanya nkodo karna ushinda arjitayarishe ngarjoka upanga mrajina ukenu shatu ngwajohanga mia yabu karjulata ngarjulata mbabinti trilonio ngani mlabioni andi mlabioni yemanamba wananyasi wa partage hizo mimi timruka miti mtume wala miti tinabii wala miti tiwali mimi mwanadamu hamadani ndona upezo wa macho hamadani saizo nionao anjoka ya inde haza hangu ragodomu hazizili na nne nifanyao harumasheni zingi za vonje nionao inamneka unkodo yo handisa ze reportages zifanyao journaliste njiri zito wao rangaliao mahale namna zendongoze ndao gari onao kaye Komori wili hambo kawede asabiki ngi hamade mri asabiki ajoka henda armen kodo ya vili baada zisasa sere emri alindwa yende nduo yemri alindwa yende armen kodo yo Komori hawi alinde ya hujihunde maisha bora de Komori yabege inu hawanjiro raia unikwa mikro hambilo kayango ngawna nzaya sha eba wakati huo ujokubali kanga wenanzaya ujudubisho pareni haufanyembi eba ngojokana moja ukaina njaa waungwa ndo bara wetalia sisi kabati vote lio kanga simna siwa mtiti ikashare ndijade bahari kabati jojo peti abo so jojo labo uwe fopia mda dubo bari ya lwa nimfi izo dezabakisha kartina bo timetea iho Sudan na Ethiopia na Ethiopia na Chad na Ethiopia South Africa ngona bara lo heda ngomala hotapia uraya majunia ya watawa sham Komori kana johanda bahana kana johanda poroyatu nzima ya walo moreni gwa juriko kakana johanda meli walo rimwemi jinze bumgwa hibenza ya bori jihundu haruma PSG yokaya yentsi hatu ngwa jolo la jawa hiba mabinda kartuzo mbeya namfikirindo bangari riono zinji hewe ngancho judomo asiyani rimusiyani ngarimusiyawoni wanadamu wanu mahamfukari ya kamili kwa jaribela alidoria watendee hata havasa kwa jarende kwa jashiliana eba maudu ekayaba dongo jazinu zendo jiri eba ngwa johishiliana ebe kawe ndo hunde pouvoir wowo eba wochido katile bale ndo landise wodo katile bale ndo landise ekayaba ndo kaya wan movement na rawa na lawe wendo hunda basi wao wodo katile bale ndo landise hokaya hena mrupia utukora hamchochoroni ze movement zonti pia ngaziro hao harima mamfukare wa chushiliana baba na basa kwa joshiliana harima nchumbi la mfumo abenge ancho jodo mweshilia nindo ani msisindio nindo ngani msisindio nindo wa Komori namfikirindo nampartage video nibakishe njemi kazo siku mweshelee ba mimi tsambe fikira mimi nionao tijohambara kwa wakati unu baada ya voti zinu zijohisa mvoti azali baada kabla ya voti zinu mjipari tairisheno mvoti azali paske kaka mjamvoti yentsi yonge joka kamakana ikatama mvoti azali abunjamba dahari abunga mnikoni nafasi ukayabo shababi wandise recruiter
ujirtatibishe ima kwa depute ya jao ne zeraisa ne zevoti za uraisi si jao shamshampanga parti mpia ilona leader ilona wandu marandras ijo changanyia masiwa yonsi pia ifanye sharia sema shasi chipangi hekandu wasawafu izo lizo nambao paske kayeno mkinishi hazalika jahunda wandu wa hundu yodo bande libale ndo landisi kwa johambe ka wanu wamba wendo wazieze voti wa hundu kibala wadu wajiwana wenziani abwendo kafa aborila tapia sha hewe anchodore jeza yavo mrachi mrinda rengeze ngoya ndensi sati mwambia no mahala kao na mjone video yinu haizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.